Timoroan Sirahusu nação Portugal ato la vele fase liman banhe ato. Relaciono acidente nebe acontece e a lorum rua fulan julho tinan ring rua rono resinhat e a Fatima Portugal Pedro Aparício nudar Timoroan Husu nação Portugal ato la vele fase liman banhe ato sira nebe durante ne halova Timoroan sira. Pedro Hateten durante tinan barak nilaran Portugal colonia mai Timor halo Timoroan barak sai atang ba sir niokun. Tamane, Portugal label halmoyan, wahira di Porto Ricas, Timoroan Sira, mai Timor. Ia Portugal, primeiro, acontece ne, ia Portugal é neba. Sira ba ne, Laos em nome de arte marciais ou arte rituais. Tamba, a mim nunca ruca Sira ba. Sira é neba, nessa é uma imigrante ira babuca mores. Crime, ia Portugal, ia Timor, ia nebe, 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 tudo acontece. Só ita Timor, ne, tene líder, se rima quando... Bahir acontece dani a Portugal ita nesan hak foda ita sinti dia ita halo sala bot izulga ema hotuoto ate de dia governo portugues dia atu deporta hotu sidadang hamutuk 5 mil mai Timor ne buati dan ne bemak Portugal nesan halmoe ande tamba Portugal mos labele fase lima labele husik ne responsabilidade tamba durante 450 anos ni ukung rai dan nemos niamos ia responsabilidade hori tau mata. Nebe jovens ira nebe mak dalaruma halo violência crime ya neba ita tem que haré boatne ho proporcional sira la bele faselima se ida de drua de tu mak halo crime kair sira loriba ia tribunal ami Timor amos triste tamba aminia colega ida e maida mate ne ita hotu ita lahare ba kor arte marciais husi ke pesatega husi setsetiga husi kolima ita lahare ba ida ne mai ita sinti kata Timor ou Ansira, problema é neba. Culpa, Sira Bakmalo é neba, ne culpa, ne estado ma culpa. Estado ma que é culpa. Tamba saída? Sira la controla ninia é masira, ia neba. Ita ia Portugal, ita ia embaixador, consuler, Sira, o todo ia. Tamba antes de problema, ne sempre ia na provoca malo, mas não sabe que será a antecipação. E governo, estado, dane reconhece que a Sira culpa, tamba dane, Sira facilita. Rola ticket buat serne ho ditula fale e mamai. Mesmo que da la ruma e tatene de oh ne questão humanidade. Sim, questão humanidade, mas antes e mamate e fatifati, governo nunca halo intervenção. Mas ida ne governo halo intervenção. Atu hatete de saida, atu halo campanha de arte marciais ou arte rituais ne, halo problema bote e Timor, e estado tem que gasta osan, gasta energia ho di resolve. Mas bem, nebe, e Timor ne, arte marciais ou arte rituais ne, hanesan, marginalizado de. Fohano e Ricas fale katak, acidente nebe acontece e a Fatima, Portugal, resulta cidadão Timoroni da Mate no selo Canek. Rádio Televisão Mobere, nia reportagem.